Республика сонунарын көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин. Өлөнөрүс муһун алын кирбите Иркутская облагын Киренский районун визирне бөлөгөттөн 5 км алдыраустар. Республика сиргоротугар дери 11 км халла. Сукэгер сүй сүрбө 5 км гунна. Отон ветим пилидуй участогар мусхам сахна билетенне Ленский районугар өрүс эстерин хассын алдан өрүс томмот элжиген участогар халларын ымыйын агыс 11 күнүгөр күтөлдөр. Аммага мусурда уланна бүлөрүс сунтар нюрба участогар Бой 12-13 күнігер эстері сабағаланар. Хоторюстерге мұстырар. Бұтығынан ықсалла бұғымайгы министерство өтін пресс-луз патахетінерер. Вехе бүлі аннынан ағар федеральны солтала ақырысы олы мұсустар 15 күніттен сабылан тұрар. Олар әрі әппетнеғі соқ соқпардар сырыларын тоқтоп баттыр. Онын гейм сонна ғайы ғылуспалара бүлі көрдүйір бұғыр әтірі әтетенне административны қамығы еулі әттірі берекке тақсан күннеті бірбекке ғыдалар. Бүйінгі күнге 10 ағыз соппарға протокол талырдылар, манетенге саты жоны мияхы жертуген әлбәқ. Бүгіндерге ардақ күйіске түйен мұз әміске ұлынна білен тұрар саты жонға тилу қан сарақты Пока блин мус хаты жонга хераға хуа қолыхен келерге беге мир пакал бака жабыт, а так херақтақ поладаны әме хаты жонарген мир алабыт. Сақа сирин административный кодасытын 100.6 сатиетінден протокол оңрамбыт мирова судияға көрәргейт абыт. Силистели резолятор тулаты сус олықтақтырғы мәддер. Марқаға Яков Петерсонатның ұлысы үйіз нөмірді ағжетін аттығар силистели резолятор тұрар. Түнері күністері кеғе 6 частан хасыр даңы дере, изолятор Голоролжан аймақтыра доғыттыры кәлін күрініңі айдан тардалар кепсетелілер ден бөлік жоды етінерер. Маны қартына үйіз сылын салғанар. Изолятор жұғырнай чағығыр олықтақтыр қастадар ехі жыбыттыр да тұхатақ сабатақ. Жұғырнайдар күрі таға изолятор территориятыр керсебеттен ағай баттар. Бойтан волонтердары онна Россия президентин гранын бремиетин бирегин алатчылары подоходный налогтан басқолатылар. Ол курдук үтө сана кайысхатнан үлөлер волонтер бары НДФЛ-тан басқолонар. Налог кодексы гарарда волонтер налогтан басқолонар ден ыйы бары тәрәрі чөпчө хандык налогка чөпчөтени туханыктага айылып атага. Официальный сыпара тоғылурунан дойдурнен агыз сүз тыгынча кихе коммерческе суох тарелтага договорнын үлөлер онын тахынан кенилерге 4 миллион кериңе кихе волонтер быхытынан көмөн оңорор. Добровольцы хамса, хендин так мене санаган урод тугар ханатыгар бар бул планы билген бу федеральны үрдүк тахымга суспахкон лулан барда тутулар конечно логочугай. Эти надо булар бихеха бу добровольцы хамса хаммат Россия дүгер бир республика бутыгар индики сайдитыгар сүрдөк күшкеме болуга. То это хане эти сакомутнан бихеха раз субсидиялар граннар көрүлүктөн сөп болар. Ымыйын бастакы күнүттен самай алын камнастийнен алыруу кемейгер теңнехен 11 тыгынча мөхө 610 салковой болла. Мыныха сөптөбөхөр сокоңга Россия президенти кулун тутар хеттес күнүгөр илибаттаабыта бу үрдээхин республикалык тоохторугордук биллияга манна районнага коэффициент онна хотугун отбавка биллер. Онун республикага хамнас кин бустырга сүрбэхете тыгынча 9 мөхөктөн котоңерге 31 тыгынча 2 мөхө салковойтан кыра болуу суктак. Бу бюджет эгет мүлөхеттергер сыханнаах. Сүнінен нетей вопрос отан кылықтақ дейбіт бюджет әгетігер, инне бі үпқатчы тон бұлылуды үлі бара тұрар. Онтан нетей қағасыны тәлеттелерге, бұл профсоюстақ тәлеттелерге лан көрдіқ бетіне сүнінен нетей тағымға таққалдар. Устук хоз балыгын бу же вот коммунальный хасы телетер, то это килер бу тариф кеме улада аныр качактан алдылар. Негадан этинде блин кепсети бара турар. Бу сына комитетин кытта. Ол гынан бара тепепи курдук сокон күйгер киде те дойду дүнен күйгер килер. Негадан маны толор эбеһенестахтыр. Қалан сылыйын сол ес куран тахаджа велосипедтақ мотоциклла қоғылыр әлбәтілер. Мен ақаңалы сылуғын солғы күттал соғы болығы инспекциолі әттірі майхелен етігер велосипедтақ қоғылырғы болғымтыден акцияны ұйттылар. Қазберде велосипеде сол аяның күттылағы болар. Майя кейін олысалары көрін велосипетті қоғылыр көстерлер өгіз. ГАИ сотрудниктары қоғылыру тоқтотон солға болғымталуақты қайын ұрғы сәретелілер. Анал паметкалары теніне оту тарар әлеменлер велосипеттер ғарелілер. Бұрабылы бұғытынан 14-дін толылық оғы бұ солынан аянны қоқтақ, солға тәбей қоқтақ. Кені ол борын ихигер әбетер анал оғы площадкаларға әрі тәбәрі көңілленер. Сопардар білген
Солго оголор сылжалларын көрдөкөтүнө каятар даганы скороскытын бытаардан тууран хер боллагана маснаатын билеметигер токтотон көрөн болгомтулактык аян ыргытыгар. Онтон мотоциклла оголорго мие болгомто күйүрөр. Бу холобура мотоциклы ытар анал бараба суук 17 саастак ого гаги сотрудниктергер түбеген административный мере катардылынна. Немере хук мотоцикл учокко турбакка ден мотоцикл аны 17 саастак оскологоту кетеддер. Бу протокол толла. Төрөптөн эми урулуу ого бир биттер берехенге штрафтыктарын төп, подоттун чадлы за передачу управления водителю, не имеющему водительского удостоверения. Төрөптөргө эртекме барабын, оголорготун контролдан, правата оголорго мотоциклы техниканы доверяй даман. Бүлүн басына билен турар, солго кутталлах. Бу курдукка бааннаах акциялар ого кыттыылаах суол быгылааннара таксыбаттарын туугар ытыллалар. Гүлнара Лукманова, Сахат телевидениеде мен аңлас. Память огненных лет манагата мыт бедем тирэхэн у транспорт институт гарытлынна. Тют мендемен тухары сэрэнинэгэ оно олкэмэнэгэ кэстюнэ джухэн кэдэрдлэр Молотов Левитан Коластыры хэлэнэ баянна ирэлэнна. Мана курсанар оно Виктория Страдная студия школы эрнэчэлэр барта сюстэн тахса кэхэгэтэнна. Кэнэгэ тэвэнэ кэлэрэ тэвэнэ сэ бу эрэшэнэ үшэнэ үшэнэ гэ Кәрәй жақпыт, рас мерепредиятелерге баралырға жақпыт, мақтал. Сөргүтер уран тарбақтақ мастырдар күру қолабурға ғажалар. Гурны Луғығар бір ұнық мастырынан кылын өнерер Татьяна Константинова болар. Кене айыр өлетін бұстапката кенгсен әрінілла. Татьяна үгіс мастыры итін тахарбыт нұрот мастыра Варвара Заравняеваттан күл өрүйтүгөр үйөрүнөн билген керексиндер үгіс сүдү үлөлөрдө. Күл өрүйтө элбэх кистелегнэх сыралах үлөлөх. Кини сиелинен кылынан өрөр жоғыра ураты технологиялар. Сонун кайсқата жөгі йоғыта кыталық таба юлақ аппликацияны келдерін жон бихиребілін олар керек өстіулақ сөрелердіғ. Корот библиотека тұттан бараммын носап кенегелеріттен маннық ұрғы давып сөрелерін ұлан келбетім. Олсы онына 10 сөре бар әте, оны бұтатияны ғабырелемна жа ұлсан кене сағалағыта. Бұл носа бұғыра ден ұраты тұтылған оңы ғолылар. Мы шой мастырдарын эталонна үлелерін музейгер Беғылыстан бары оға үсерек екені тұрар. Ол егер кене әлер мастыр бұхытынан керен әмекей бір үлете сөрвете онына тұрар. Амы жа ұлықан сана бұл ол жаңы бұл. Ұджуар салғанар, Татьяна кіргіттірі ескі ұрғығы сыстағыстар. Айыр айымнем алғыста қартығыр ден айыр өлетін тәніппет бұстап қатығыр. Аймақтара арас мастырдыр келенлер алғыс маңытын анадылар. Өссі да түрет үгі әсіргүдер үгіз айымнелағы өлені бағырдылар. Айыдың ғайвитсіна Михаил Мардовской ғорнай. Мусустар отутус күнігер Волгоград Куракка сүрбі үз астыргардері әдірдерге 10-лохан жонға марафонға Россия чемпионаты болан асты. Бұ күрақты еге саха сірін бұғайы дақта құғын тұнақ сүріге Сардана Трофимова бетекке бастықынан келен чемпион үрдікатын сүпті. Стартқа 6-хүстен тақса кеге тағысты 10 сүрбі 1-4-2 километрі сүрділер. Отут 2 региондан ағы 10 спортсмен күтінна. Бастан трассаға жақтылар тақсы бұттыра, әрджен 17 минуты ағыз секунды қойтан сүрділер. Сарданы кечаз, сүрбі ағыз минуты 5-5 секундынан бетекке бастықы кәлі, оның чемпион атын сүкпітін тағынан Волгоград марафонын мұңытур кайлаға болан, сүз 5-ін тұхын шақатчынан біріс тұтты. Анда уже чувствую да в том, что бастан сыр тахыты гар, это мы сыр тахыты не хвилюю, но все нан еще дик барар меха сыр тахыта. Олиген бастага курка агас километр там тогуска дери, мы на карты подъем бар, а на улеляй бите, мы на кыргыттар хал бите, но чувствую да в том, что кыргыттар подъем га белем хвага бите ден, он на уел бите. Ага, он на те он там бастага курктан же агас километр там бар тур бите. Чукускайган гын күтетим нахтык сайдар арастамнах күрә хоскологлорогор лохан жоңсылаты идиллар. Атан левел апын көсколата чукускай курат ким болосатыгар быйылгы күрәхтә итендәр иде. Мен нагларга бастыңы бахардлар.
Жукускай корот кинигар ытыллыбыт аныгылы үмкүй күрага Джон Интлейхин тартта. Манна тёрдөнчө ого тетимнек ырыгы батыллатылар. Ола бетер бир-бирге тақсан, ким орду қамнанарын жүлдер сүбе иннегер көрдөділер. Владислав Илин хип-хоп үнкүйден 2 сыл жарқтанлар сетихита баға. Россия чемпионаттыргар кыттан дойду бастың үнкүйттерін ақсаныгар кирсер. 2 сыл аңары лавалапден, рекламаға лавалапден үнкүйді көрбедім, үнкүй болаған. Қайықпыны бәм күспін бірекелерімін кәлләғам де. Қаңыры жарқтанарадым үнкүйден олиын. Маннык эдер ыччаты үнкүй тула түмер күрәге level up үнкүй оскота терен ытыр. Күрәк ахсын кытта чаксана элбән һәр. Бу оскологлары тетимнәк үнкүйнән үлүһүләре сыллата улатын иһерин белете. Бары стильләр бары бергә булар, обычно каз бит дистиля отдельно номерачут. Бастан хип-хоп алар, антан брейк дип күтүк. Оглар тахамдарын опытта жүлдер сүбәкәрен кыйлагы быһарар. Ол курдук 9 жыл устата аныгы үнкүйнән чырыктыныр Алексей Тихонов оголор ырыны кайдак истеллерин калсаныйлара уратытын жоңго төтөрдерлерин ордук көрөбүттен белейтиет. Аптын ого физика хамнанар болдуаны биремедин тухалакта тарар болду. Жемяна тугурыгына жактар. Онан күйүк ки камат кырда свободен болар. Бардык тухтакта кыттар болар. Бу курдук май браниттерин өсөбит чагыл кайтырайынынан аныгы үнкүй күрага болла. Төмүккө оскологлоргор кыйлагынан республикадагы лицей үөрүнэчте Айталина Кривогорницина аттанна. Маннык батыл күрактер үнкүйүт кыагын сатабылын толору көрдөрөр, өсө инникитин үрдүк ситийленелерегер кыагы үөскетер үрдел болалар. Айталина Неостроева, Павел Пахомов, Сахатливинета, Жокускай. Мучаска тақсарсану мутетен нек, беге берілер бүтін көтетімен, етенге болын, көрсе қадері.